Neke lo charli ingtungpik. Nephan ke ko-an mane kacharli thek an, kacharli kangtung an aphan nephan paporhai tha. Neke nangkachok, oto nangkachokpo. Bang kethom panda alangtum recho along kachehang ateng pireplo. Pireplo ma laso alam si recho along chematha ding amatsi lahai atum aphan khobor enphan apamai nuda montri aphan pulo. Anke recho hukum aling nangkoklo. So montri abang ta, minister abang ta, lahai monit atum aphan kiri damlo. Ridam, ridam, ridamlo ma ke ho la inut amonit aphan longlo la tangke. Aphi ke hajira majira kadun koilai. Bhari hem kimpi, anke la tangka poisa pi abang ta jutvetlo. Hala inut abang ta bahari ser telu business pachokle abang ta lata. Adokan ya enten atomon kethe pune lang kethe ma sapha. Avedetlo. Anke inut aphan alam talo amat recho along chedam pulo. Recho aphan thanlo ke longlo ma pu, o longlo pu te si. Koson mante pu. Inut abang hem kimpi ta chikri ne kevang ne kopi ne koson ne ma hem pen pengrai la pula manong ke hajira majira kedunlo. Business chokle abang ke teni lana tangka tilu kopi ke. Lata chilut la bata horo kecho nani kopi ne ma ave pino lata. Api so so pen jepong to helo. Inut abang ente. Rongsopi vangdetlo putangte Miss Anushka Tissopi. Binjor Hipi vangdetlo putangte Mister Jem Kro. Jem Kro vangdetlo putangte Miss Rupjilin Teronpi. Choro. Vangdetlo putangte Sharmili Englengpi. Miss Sharmili Englengpi. Miss Sharmili Englengpi vangdetlo pute Miss Rupmilin Timungpi. Neli changpon thengtung Samir Longphar. Samir Longphar. Rongsopi vangdetlo putangte Miss Anushka Tissopi. Binjor Hipi vangdetlo putangte Mister Jem Kro. Jem Kro vangdetlo putangte Miss Rupjilin Teronpi. Choro. Vangdetlo putangte Sharmili Englengpi. Miss Sharmili Englengpi. Miss Sharmili Englengpi vangdetlo pute Miss Rupmilin Timungpi. Neli changpon thengtung Samir Longphar. Samir Longphar. To, aphrangsi media korte atum aphan akir kir piklo. Nangkongri apot. Pini nelitum dak KSA Ingti Branch Committee pen nelitum patirpi ponsi pini aningkan la SS lapen SSLC ke-undun atum aphan nelitum aningkanvang ason thakthak nelitum pining methot, pining aningkan methot sitame nelitum karcho ajaimek nelitum dengponlo. Laso karcho ajaimek along nelitum Chief Guest mate alhi sarpo nelitum chinghon nai sir EM Sar Surjya Rongphar aphansi nelitum chopha ponlo, bonsitame alangli kaprek asai kedokok ajok alangli dak Food and Civil Supply Board Chairman akhai Lieutenant masi adunar nangchetoidunlo. Lapen ladak nelitum pini bangso karcho program along nelitum prekjam prekjam kethe keding manpeng kedo alohi atum pen nelitum dak chethan chemum longlo. Lapen isi ning karong meme alam abang lapu helo je pini ladak nelitum felicitation program along nelitum non hejong Assam Gaurav Award kelong abangphu akhai Binong Teron sitame ladak career guidance aphuthak alangli pini sitame ladak isi session en ponlo. Lasi labangso session ke-en along alangli sitame prekjam prekjam ma career aphuthak alam alangli than ponlo. Pini ladak 100 plus an kedoji bon, dak bangso ajan meklo. Charlam lo pute kachuning pen abangke pini improve chep asonsi theklonglo. Aningkanvang ilitum coaching sitame pilonglong sitame pining abangke ilitum coaching sitame pilongle pen langdamlo putangte alanglitum percentage sitame coaching kethanthe pen ajok sitame alanglitum kachepaduk pen alanglitum mesen percentage evanpilo. Non non akai langdamlo putangte drugs kecho atumsi ong mene. Drugs kecho aphai bat-olo. Ladak Hidipi havar along sitame drugs kecho bat-o khanjanglo. Lasi alanglitum je, alanglitum school un-e si la drugs kecho, anasi alanglitum paphrang ronglo penang an amonit atum ke lasi, labangso alanglitum sitame lahai ahormu, raki ahormu, mate drugs pipine, lahai ganja, lahai alanglitum, lahai kecho, latum chiri nangpo lapen ladak education ahin alanglitum charlidun nangpo lapen ladak Hidipi havar mate ladak Borjan arat aphan sitame alanglitum ning chirui pen, alanglitum kecharli anat kengkam kachejor pen, alanglitum la nongme kevanji aphansi, alanglitum aphan sitame mate non ove kimi atum aphan sitame neli choningri ingtung.